Ha, ka lagèe petugas. Ha, kan? Ha. Nang kamoe. Kan beleh hana galak trok watèe lôn peutanyong bak droe keuh. Istiqamatul Ilmi. Nyoe karab dua go minggu na bak Simpang Peuet. Nyoe bak droe keuh bak pos lalu lintas lom. Ha, ka bileueng péng inoe, ka dua go minggu, pajan angkat beuet nyoe gadoh ka mita sumbangan. Ha, Sulaiman, adapun nama santri yang mencari sumbangan. Nah, nyoe hana geupeugah cit permohonan bantuan dayah. Geubi mandat keu awak droe keuh sampai pajan. Ha, jeuet, kon han jeuet. Santri dayah nyang mita sumbangan, cuma nyoe ka tiga minggu dan na ureueng WA ka. Geuyue peuteurtib. Ya kan? Dan baroesa na nyang ngon droe keuh dari Idi kan? Ya kan? Dari Idi jak keunoe geujak beuet lé, hai teuma bak Simpang Peuet karab dua go minggu mita seudeukah pajan jak beuet. Oh malam. Hana cerita lé meunyoe lam uroe tarek teungoh malam tak beuet, nyoe han sangat-sangat meuanggok-anggok sinan. Ha, jadi meunyoe lôn teumayang hana payah tot. Karena lôn trép bak Satpol, lôn tu'oh that. Dia na teuh meurumpok awak droe keuh, kon awak droe keuh mantong. Dari Aceh Utara nyang duek inong bak keudè kupi bak sagoe, inong lalan lungkik, pi meurukok. Nibak droe keuh kiban Teungku Dayah na geupeuhareuem rukok peue meukruh? Meukruh. Wah, sabab Teungku nyang mungken na geupi rukok. Rukok 74 boh racon lam rukok. Man ie racon lagèe leubeh hana meukruh. Poh-poh droe. Meukruh peuhareuem. Hareuem inong. Nyang keuh nyoe man nyoe gadoh ka mita sumbangan keu peurayeuk dayah, pajan angkat beuet. Ie taduek inan tamurajaah, tapunan ni ta beuet lah peue nyang jeuet, karena geujak jok lé ureueng chik na dari Idi awak kah. Baroesa lôn teumé dari Idi, beuet inoe nibak dayah nyoe. Man Teungku Dayah geujak mita, kon geujak, lôn kon geuyue. Dak geuyue, dak galak droe teuh tanyoe geujak lé ureueng chik geujak beuet. Nyoe kan? Nyoe kan? Hana payah sot, nyoe bèk bantah. Nyoe bantah nyan cerita lama that ka bantah nyan. Karena awak droe ka mantong ubeut-ubeut, jak mita ileumèe, kon jak mita péng. Jak mita péng awai galak keu péng. Ya kan? Ulôn nyang tem-tem ka beutôi. Jinoe bantuan pemerintah Aceh bantu keu dayah. Proposal jeuet peugöt, aspirasi jeuet. Awak ka taloe jalan malèe teuh keudè awak dayah. Ilôn aneuk leumak dayah cit. Tapi nyoe seumpat Teungku Dayah nyan boh geuyue, boh hana geuyue aneuk lôn taseuka, lôn cabot laju hana lôn bi beuet inan lé. Peue sadak peurayeuk dayah gobnyan, tanyoe mita ileumèe keunan. Oh, masalah nak bagah ramé dayah, nak dua tingkat dayah, nyan hana urusan ngon tanyoe, tanyoe tak beuet keunan. Ha, tajak ju bak dayah, jak bak dayah Abu Tumin, jak keudè bak Tusop, jak keudè Ummul Aiman nyang ka rayeuk-rayeuk, jak keunan mantong. Urusan tanyoe tak beuet, tak peurayeuk dayah gob. Dan nyoe akan lôn meurumpok camat, akan lôn tanyong, dari pane Teungku Dayah nyan trok keunoe u Juli. Lôn i Juli, i Juli dari Aceh lôn i Juli. Cuma hana gèt imèk awak droe keunoe ka mita sumbangan. Meu ureueng mita seudeukah pih nyang sehat-sehat lôn peulét inoe. Nyoe keu dayah, memang keu dayah. Tapi awak droe keuh keunan program geujak jok lé ureueng chik geujak beuet, kon geujak mita sumbangan keu dayah. Nyoe. Nyoe kan? Nyoe secara langsung oh. Tapi hana lôn peudeuh wajah awak droe keuh. Nyang lôn peudeuh nyoe, Dayah Istiqamah Ilmi, Gampông Simpang Jaya, Kecamatan Juli, HP-HP. Nyan kan? Padum na trép awak kah bak Simpang Peuet inoe, awak droe keuh. Ha. Kan hana dom, di na trép kah inoe ka mita sumbangan. Na sibuleuen. Droe keuh sigoe minggu. Ha, nyang baroesa laén lom ka roker. Ha, nyang baroesa watèe lôn tanyong keu dayah nyoe cit. Ha, watèe lôn woe kantô keu dayah nyoe cit, ban lôn tanyong pat dari Idi. Geujak lé mak dari Idi, geujak beuet keunoe u Juli. Tahu-tahu bak Simpang Peuet jak beuet. Nah kan? Kira keu bak gampông. Ilôn Abdi, Aceh Barat Daya. Ha, Aceh Barat Daya, trok geujak beuet. Ha. Keunoe ka mita sumbangan, meunyoe geuteupeue lé ureueng chik geucok keuh. Na pernah inoe sigohlom Suzuya nyoe, dari Singkil, lôn drop. Ibeuet bak salah saboh dayah idéh di Samalanga. Igabong aneuk pang, iplueng hana ijak beuet lé, hana iwoe. Igabong aneuk pang inoe ka lheueh peugah Suzuya nyoe lôn drop. Dari Abdia ka trok keunoe ka mita sumbangan bak Simpang Peuet keu dayah. Padit juz ka hafai bak seulama, padit thon ka inong ka beuet. Padit di na trép ka? Baru na arah sithon. Ha? Arah sithon. Arah sithon. Rugoe. Meunyoe geujak lé yah dari Abdia, geujak beuet keunoe u Juli Simpang Jaya. Ayah pat? Di kampung, di Blangkon. Man ka peugah droe keuh dari Abdia? Gampông asli Abdia. Bapak? Bapak nyoe saudara ngon Kon, bapak ureueng pane? Bapak ureueng Abdya, mak ureueng Jakarta. Mak ureueng Jakarta, bapak Abdya. Tinggai bapak jinoe? Tinggai bapak jinoe di Blang Seupeueng. Blang Seupeueng, Jeumpa? Jeumpa. Di Jakarta tu, mak? Mak, Jakarta. Bapak Abdya. Ya, beuet Simpang Jaya. Awai lahé. Ya, mita sumbangan bak Simpang pun. Luar biasa. Oke, nyoe secara langsung, oh. Mah na lôn peudeh wajah awak droe keuh. Malée teuh. Ai lôn aneuk bak dayah cit. Tapi lôn ajok bak dayah nyang hana geumita sumbangan. Peue hana geuyue. Cerita geuyue peugalak droe keuh awak droe bak Simpang Peuet inoe. Cok uroe timang inoe, beungoh lungieng inoe, seupôt woe keureuja inoe. Nyoe meurumpok ampat lam pos lom. Ha, kan? Lam pos, lam pos, pos monyet. Bileueng péng inoe. Lian teuk padum keudroe keuh. Biasa 70, 30, 30 ribée keudroe keuh, 70 po keu teungku. Nyan teugantung teungku. Rata-rata nyang 70, 30, 30 ribée nyang meurumpok 100. Ha, kan? Nyan kan luar biasa ya, droe keuh. Nah, bak Simpang Peuet, mita sumbangan keu dayah. Pajan ang ka beuet. Malam, hana cerita lé malam ka beuet ka hék keuh. Ka deungoe, ilong aneuk lôn bak dayah cit. Luar biasa sayang mereka. Berminggu-minggu cari sumbangan untuk dayah di Simpang Empat Bireuen untuk membesarkan dayah. Sayang. Dan hari ini kita temukan dari Abdya. Kemarin dari Idi juga di dayah yang sama. Oke, semoga jadi perhatian. Kamoe dek kan, kon meupeugah mantong. Program Kami Peduli Bireuen, meuintat keu dayah-dayah terpencil, termasuk u Juli, aneuk yatim, meuintat pasutri, pasokan sembako untuk santri. Meuintat, nak bèk aneuk santri nyan, aneuk yatim inan, na ureueng gasien, jak mita sumbangan. Bak dayah droe ka gohlom meujak. Na nyang dayah ampat di Krueng Juli, deungoe geupeugöt, geubloe tanoh. Kamoe jak cit. Lheueh mita, lheueh meujok pasutri nyan sembako, meubantu dayah nyan lom deungoe ngon péng droe langkeh suk prak pruek ju. Meurumpok watèe nyan 1 juta peuet untuk bloe tanoh. Nyan, kon bak awak beuet bak dayah, tajak mita sumbangan. Uroe malam, malam ka hék. Hai beuet, sayang ureueng chik droe keuh. Mangat jak keudeh bak dayah-dayah nyang ka rayeuk. Dayah rayeuk hana péng kamoe. Maksud jih? Hana péng kamoe, ureueng gasien kamoe. Kon, bak dayah nyan padum bayeue? Biasa meunyoe bak dayah padum biasa na biaya. Kon, bak dayah, bak nyang rayeuk bayeue bak dayah tu. Nyan, nyan hana ureueng pokoknya na. Kon, nyang kapeugah bak dayah nyoe ka lheueh peunah jak bak dayah nyang rayeuk bayeue. Bak dayah tu ka lheueh peunah kajak rayeuk bayeue hana sanggob ureueng chik droe bak dayah tu. Dayah tu. Rayeuk bayeue, rayeuk geucok biaya. Di nyoe, di apa ni? Samalanga. Samalanga, rayeuk biaya. Rayeuk biaya. Meunyoe dayah Juli nyan padum tamong? Gratis. Gratis. Lheueh nyan awak droe keuh beuet dan mita sumbangan Simpang Peuet. Hana sabe-sabe pih kamoe. Kon keu masalah sabe-sabe. Hana gèt imek jih. Karena dayah nyan geupeugöt proposal pemerintah Aceh bantu dayah. Kon bak aneuk beuet dayah mita sumbangan. Dan lôn secara pribadi hana setuju. Oh, masalah meunyoe jeuet, jeuet hana masalah. Cuma sayang awak droe keuh, lam uroe tarek cula calo, ilôn teutap lôn pantau, lôn kalon. Gampông Juli dan lôn jak awak droe keuh. Lôn woe cok uroe awak droe keuh di inoe. Walaupun meugantoe-gantoe sigoe minggu sapo. Hana gèt imek, nyoe geujak geujak beuet. Nyoe teungoh muda teuh gadoh tamita péng tapeugöt dayah. Watèe tuha teuh singoh. Nyoe na ileumèe, nyoe hana ileumèe. Kawai galak teuh keu péng, maksud lôn bèk tanyoe aneuk dayah. Mantong reutak. Berarti awak droe meunyoe kajak sikula reutak SMP. SMA. SD lôn hana tamat. Kan, kalau dayah hana tamat. Meunyoe jinoe droe keuh, nyoe kajak sikula ka reutak peue, SMP peue SMA? SMP kelas lhèe. Ah, SMP kelas lhèe. SMP kelas lhèe ka mita sumbangan keu dayah. Ka mat péng 'oh ribèe, 'oh 2 ribèe. Nanti na hak droe keuh. Na nyang lôn teumé piep rukok inan. Kon awak droe keuh, dari Aceh Utara lôn geureutok cit. Nah, meunyoe geujak beuet lé ureueng chik, jak beuet mantong. Hana payah mita peurayeuk dayah. Karena dayah nyan peugöt proposal. Meuturi ngon awak DPR. Kamoe bu dari toh cok kamoe bu. Kiban? Bu kamoe dari pane cok bu? Bu peue? Bu pajoh bu kamoe nan dayah. Pajoh bu dayah berarti ngon péng awak mita nyoe. Maka nyoe persen geucok sagai bacut. Ah, geucok persen. Jadi droe keuh dari ayah ku hana geupeureumeun lé ayah droe. Oh, ayah droe hana geupeureumeun lé. Ah, hana geupeureumeun lé, jak ju dayah hana. Geujak ju dayah gratis dayah nyan hana geupeureumeun lé ya. Hana geupeureumeun, ha, lagèe nyan. Kira keu biaya bak dayah nyan siuroe, sibuleuen padum habéh keu biaya keu droe keuh? Biaya keu droe 6 juta. 1 juta. Soe nan droe keuh? Teungku Alfin. Meuseu kamoe, Kami Peduli Bireuen, lôn pakat ureueng-ureueng bantu droe keuh sidroe jeuet. Bèk lé ka mita sumbangan jeuet. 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 Kamoe hubungi teuk nomor HP Teungku Dayah nyoe. Khusus droe keuh nyang dari Abdiyah. Sabab droe keuh na jiwa untuk memang deuh droe keuh carông. Carông peugah haba. Ha, jadi mungkin jeuet keu Teungku dakwah enteuk kan. Meunyoe nyang nyoe, iim jih hana hai jeuet peugah haba, hai jeuet bantah. Nyoe droe keuh carông lôn kalon. Na jiwa untuk jeuet keu pendakwah. Na jiwa Ustaz Somad kan. Ha, jadi meunyoe memang jeuet enteuk kamoe koordinasi ngon nomor HP nyoe. Na fotokopi tu? Na fotokopi hana? Hana, nyan. Dalam teumpat dayah nyoe. Karena lôn pernah tugaih bak kantor Camat Juli. Nah. Lôn meureumpok enteuk, khusus keu droe keuh. Dia ada kumoe Mak Wali. Ka lôn turi. Ha, lam galong neujak trok keunan. Kamoe teutap meumantau. Kamoe nyang di kantor bupati teutap mantau dayah nyoe jih. Karena rekom ureueng dayah geucok bantuan di provinsi nyoe jih harôh peugöt rekom dari kamoe Kesbangpol. Meuploh juta geucok bantuan. Oh, mungkin dayah droe keuh keutinggalan. Jeuet bah. Tuléh nomor HP lôn. Na HP, na pakai HP? Ah, bah, pakai HP telepon lôn. Hah? Telepon mantong. Kan, tuléh nomor HP lôn. Enteuk yue telepon lôn bak Teungku Dayah. Yue telepon lôn, lôn survei dayah nyan. Kamoe bantu untuk khusus keu droe keuh. Droe keuh bak hi carông mang. Nyoe kan ureueng ka bri woe, droe keuh mantong ka bileueng péng inoe. Padum siuroe meureumpok? Siuroe berarti 500 siuroe. Kan siuroe meureumpok dari papadeng phon kadang? Ikan uroe. Ikan uroe, dari cok uroe. 500. Bunga, bunga beuet dua ke. 500 dua ke. Padum keu droe keuh? Lôn berarti 150 nyampe habéh 5 uroe. Kan, kalau tanyong habéh, keu droe keuh padum? 100. Meureumpok 500, keu droe keuh 150. Oh, amplop lom. Kan, kan amplop nyoe jih. Amplop geubri tanggong bak ureueng mita. Kon geujok dayah. Berarti droe keuh siuroe meureumpok 500, keu droe keuh 150. 150. 10 uroe 1,5 juta. 1,5 juta. Sibuleuen padum, Bang? Nyoe siuroe 150. 4,5 juta. 4,5 juta, luar biasa. Jadi jinoe berarti ka jeulaih ureueng chik droe keuh hana geutanggong, droe keuh geujak keunan. Berarti mita péng keudroe untuk jak bak dayah, ha? Berarti nyan teuk meunoe. Lôn hubungi ureueng chik droe keuh, lôn tanyong bak po dayah peue beutôi lagèe nyan, meunyoe beutôi kamoe bantu teuk. Kamoe tiep Jumat main tat pasutri. Pasokan sembako untuk santri, nyang inan na santri yatim. Oke, bak dayah droe keuh kalon. Beuh? Oke, tuléh nomor HP lôn. Nyoe ka luar biasa, poh nyoe tapeugah keu lalu lintas, ka dua arah keu bileueng péng, sebenarnya nak ka jiak woe. Manoe-manoe, mau nak keu mantong inoe, Simpang Jaya ka woe. Bunoe beda jalan. Hah? Kiban? Bunoe rencana dia woe. Kan ka beutôi nyang lôn peugah, geuyue jak beuet lé ureueng chik nyan poin. Nyoe gadôh tamita sumbangan, peurayeuk dayah nyoe, tareuk dayah nyoe, na roh saham tanyoe na. Oi lôn na meureumpok saboh tameh dayah nyang ka hana gajok keu tanyoe lé teungku kan. Paléng habéh tamat inan jauh laén. 08. Kan hana lôn peue, hana peureulèe klarifikasi. 0852. Sabab nyoe masalah jih na ureueng nyang WA lôn. Mantong tinggai WA empat. Nyang WA Teungku Imum Rawatib Meuseujid Agong Bireuen. Geuyue peuteurtib geupeugah. Nyoe baru sempat. Na buet lôn laén sabab keu nyoe sagai tugaih lôn. 0852. 7733. 5950. 50. Na paket kan? Na paket. Ah, tu meureumpok 150 cok ju, boh paket kan? Boh pulsa. Ah, cit telepon. Nyoe, nyoe WA nyoe. Nomor HP nya, nomor WA. Tidak terhubung. Ah, nampak nyoe teungoh udép ah. Aji kheun beutôi. Aji kheun padum. 0852. 7733, 5950. Adli. Adli Juli. Untuk ka tes sigoe, jeuet lôn peugah haba ngon po dayah droe, khusus keu droe sidroe. Sabab droe keunan potensi jeuet keu pendakwah. Ha, carông droe keuh. Mak Jakarta, bapak Abdiyah. Kon ureueng Bireuen droe keuh, carông meuti droe keuh. Meunyoe nyoe asli pat droe deh? Asli pat? Ha? Pantai Labu. Pantai Labu. Pantai Labu. Asli deh, mak ngon bapak deh. Ah, berarti mak Pala Simpang. Pala Simpang. Ayah? Ayah Pantai Depah. Ayah pat? Ayah Pantai Depah. Di Kuala Simpang. Ah, Kuala Simpang. Oh, berarti droe keuh jak keunoe jak beuet. Di na trép droe ka beuet inoe Juli? Ah, berarti baru 5 buleuen. 5 buleuen ka droe ka beuet. Nyoe fokus. Na trép 5 buleuen. Droe ka mantong geutanggong lé ureueng chik. Ha? Mantong geutanggong, mantong kirém péng ah. Fokus beuet. Karena mata muda-muda sayang nyoe na fokus keu beuet. Nyoe kana HP. Ha, nanti pasal laén. 150 péng tika uroe ka cocok ya kan? Atau kartu laén, bloe HP laén. Beuh, oke, beuh. Kan hana bloe HP hana masalah. Pokoknya 150 ka cocok ya. Tika uroe gaji kan. Oke lah, beuh. Jeuet deh, beuh. Laju woe. Mampu jak? Kan dapat. Woe Honda lôn, Pak, na Honda plat mirah. Ha, Honda kanto, Pak. Lôn ujuli dit lé woe. Ujuli dit. Ya, oke, man. Oke, Bang, beuh. Jeuet, makasih. Assalamualaikum. Saudara, inilah yang kita jumpai hari ini. Kita wajib menertibkan mereka dan memberi arahan untuk para yang punya dayah agar tidak terlalu dan sebagainya, dan sebagainya. Oke. Yuk, tawak. Honda lôn. Assalamualaikum.